charge. Petit cadre vite, à ta place et on fait entrer le marché. Okay, let's get that market, let's click on. Let's get our marketplace in position and. Oui, cette voiture est très spéciale. On a placé le moteur surtout en centre arrière pour faire des virages encore plus serrés. This car's our custom building. Progresse. Voilà, là c'est super. Vas-y, continue, Steph. T'es dans l'axe là, c'est parti. Voilà. C'est bon, défile. Voilà, le virage. Super, c'est bon, on se remet en place en quelque Voilà. Super. Allez, c'est bien rapproché, n'oubliez pas que le héros, c'est ce que je Voilà, pour moi c'est parfait. Pour toi, Damien. Ça va? Alright. Héros, 3, 2, 1, conduire. C'est dans la boîte. Attention, pilote départ, 5 secondes. 3, 2, 1, go! Action, cue music.
Droite. C'est super, interrompre l'état immédiatement, c'est super, bravo les gars! All right, and cut. Excellent work, guys. Tony, can we have a look at our Burning Man? Here it is. Now we're covering all angles. This Dans les voitures, sur les motos, et visage et héros sur les rampes. Thank you very much also to our technical teams that are working with us on the stage, backstage, in the booth, the sound, the video, the special effects. Merci à toutes les équipes techniques qui ont travaillé sur ce projet.